Tunia hi episode 2 in i ngai diu ahi. Jandi chu pasal thum hon a engbol in aman uvin ahile, chupen hin ji hon aga mudoh in, khat ho koma ipi nabol dan u ham atin ahile, mi khat pa hin Junpyo in eibolsah u ahi atin, ji hon gangchal in potdoh uvin ati phat hin khat ho jong kiphalam tah in alheidoh jel tauve. Ji hon towel chu alan, Jandi chu asilpeh in, ahuhdoh jou phat hin aman jong adalha got tan ahile, Jandi in, nei kithopi kakipah e atin, ji hon kakithopi nahipon, hitobanga thil kibol ho hi kadeilou ahi atin achedoh tan. Jandi jong chu alhase val in ama jong akap e. Pasal thum ho chun Junpyo koma, chupen a ji ho gache a, agahuhdoh thu chu agasei tauvin ahile, Junpyo hi alunghang in, hitobang chun kon bol uvin ati ham atin ahile, amaho hin, nangin gasugenthei uvin nati chu la atiuvin, Junpyo alunghang in, sukicha meimei uvin kati neilou ham atin, khat ho hin ngaidam athum uvin ahile, Junpyo in gangchal in kipotdoh uvin tin anodoh tai. Jandi in athilto chu aloinu koma aseijin ahile, aloinu hin, melhoi jeh meimei uva hi kamo vet thimthim u ahi. Amaho tobang ho hi akibahpi tabou kivop thei u ahi atin ahile, Jandi in ahipoi, alah uva mi khat vang ajat chom e atin, aloinu hin koi ham atitan. Jandi in ji ho hanky apoh chu ahin ladoh in, aloinu koma chun amin jong aseipeh deh poi. Janin a in a akile phei in ahile, bus station khat a hin ji hon poster chunga akingai chu amun, ama jong akingapan, amanu chu nadeitoh vale, dei jongle chun, hitobang mun ho a hi hitia chu namo thamtham lou ding ahi atin, ji hon akhut chu avet ahile anenin, chuphat in Jandi in a tissue poh chu ahin ladoh in, banga kitah lim pen chu agatheh theng tan. Chunu hi amelhoi keuseh hilouvin smart jong a smart in, asum lodoh jouse jong abonin donate abol soh keijin. Khatvei lah jong chun French bar exam a apass e atin ahile, ji hon chunumeinu hi nahet kha ham atin, Jandi in henge kangaisang mi khat ahin, gel le anu le apa law firm successor hung hinte ati diu ahin, ahivangin ken vang chu sanga thupi jo khat hin boldoh inte tin kagel e. Vacation seh le ama hi Africa, Afghanistan a jong ache jin, tunaicha a jong chun Tibet agapha e. Ama hi royal family ahiloule president khat toh hung kicheng dem tin kagel e atin ahile, che asei phat chun ji hon ama hi model meimei ahibouve atin, Jandi in France president pa jong aji toh kikhen a model khat toh kicheng chula, ama jong hitobang mi thupi toh kicheng dinga deserve ahipoule atin ahile, ji ho hi alunghang thimin, nang hi kamu seh le ning kitel tah in naum ji e atin, ama jong thipbeh cha in adalha tai. Jan hin anaopa in laptop a internet a hin thil akhol khol in ahile, thil khat hi ahin mudoh tan, a unu chu akou jal in, na school uva numei khat hin nao avop dan ahi atin ahile, a inko chun hiche news chu agave tauvin, avet uva ahile, hiche numeinu chu amin tah akiseidoh pon, amin bula K akijih e ti hi akijih tan ahile, anu hin, amanu chu nang toh kum nakibah lhon ding ahin, K a akipan ahile, Kim jong himai thei ahi atin. Chule hibanga chapanga iti dana nao avop thei ham? Insung hoi tahtah ahung khanglen diuva atin, Jandi in amaho tahtah chu kichat um u ahive atitai. Ajing hin kho hephalou tah in school a ahungin ahile, midang ho hin a message uva hin, ama dan hin thu hi ana kithang hi amu soh kei tauvin, mi hin ave soso tauve. A classroom a agalut ahile, aloi ho jong hin ana ve soso uvin, blackboard a hin ama thu ngen chang hi ana kijih tan ahile, ama jong hin amu hin alung ahang tan. Hiche akithang hi Junpyo in ana bol dan ahin, aman jong ngah phot phot uvin, kakoma hung thotho ding ahi atin. Ji hon tuchung ipi naboldoh kit hitam atin ahile, Junpyo in, nahet na hile nahuhdoh kigot kit ham atin, aloi teni hin ipi asei lhon hijat in alungdong kei lhon in ji hon, nathilbol hi ngatan atin ahile, Junpyo in, ibola hibanga hi kikhel nahitam, ka business a neikithopi lou ding le kum jong kikum hih in atin ji hon, numei khat chunga hitia thil kibol hi achapan tuh vale atin Junpyo in, ama hi numei dana namu ham? Amanu hi mingol tah overacting bol ahin, kei eiphin ho chu punish kabol teitei ding ahin, ka rule jong hi nahet lou ham atitai. Jandi alunghangin board a thil kijih jouse chu arap theng tan ahile numei thum ho chun, chuchu nabol vanga chilai a hi ipi nalo ding ham atin, a phone a message chu avetsah in ahile, hiche naovopnu chu ama dan a kisei ahi chu ahin mudoh tan, alunghang valin, thipbeh cha in a desk a chun agatouvin ahile, a table chunga chun ponsi namse thethu hi ana kikoi kit in numei thum ho chun, ibola hibanga namse hi um ham, hitia pi a hi ipi ti lekha kisim ding ham atin khatnu chun perfume aladoh in pon lah a chun athekhum tan ahile, Jandi in chuvang hi kadou jou momong tapoi atin, khatnu hin achutile ipi nalo ding ham atitai. Jandi hi alunghangin apon anamse chu achoijin Junpyo koma chun agache tan. Junpyo in ngaidam thum dingin nahung vaigei vale atin ahile, Jandi in kalung aning jou tapoi, mi nodoh kiti ho hi nangma a ahibouve atin, Junpyo in na inhing ho hin hitia hi ngaidam athum jiu ham atin, Jandi alunghangin victim khat in iti thilbol sepa koma chu ngaidam kithum ding ham atin apon namse chu maichang senan aneijin. Junpyo lunghang tah in ahung dingdoh in ahile, Jandi hin akinungheijin amaichang tah apehpeh in ahile, Junpyo chu alhun, Jandi in pasal toh khut kakituhto a kalupkhom pet namu ngelngel ham, kei hi koimachan eitong kha naipon, koimacha toh jong kakikiss kha naipoi atin, apon namse chu amai a akhupin ahile, aloi teni hin anuisat lhonin, Jandi in neihin phin kit ahile nathi teitei ding ahi atin, lunghang tah in apotdoh tan. Junpyo hi jum akisan alung ahang lheh e. School kikhen hin Jandi hi guhthim cha a potdoh ding ati ahile, pasal li lang hi amai a ana ding uvin, Jandi nahi ham atiuvin ahile, aman jong henge ipi ti ham atin, khat ho hin kanung hin jui uvin atin, Jandi in tutah hin kaboi je atin akicha thimin ahile, khatpa hin nang puina dinga order kamu ahi atin, Jandi in koiya konam atin ahile, khatpa hin kanung u hin jui photphot le chun amun phat le nahet ding ahitai atin, Jandi akilep in ka part time na katohna kache angai je atin, ama jong ol ol in ajam tan ahile, khat ho hin anung adel tauvin, thingphung pang khat na akisel jeh hin khat ho hin aholmo uvin, aman jong koimacha um talou tin ol ol in che phei in ahile, khat ho hin ahin man tauvin, gari sunga chun atom atel in ahenglut uvin, thil khat anahsah uva ahile, ama jong khohe louvin aum tai. Phat chomkhat jou hin ama jong ahung khangdoh in ahile, room khat na hin numei ijat ham khat hin massage ana bol uvin, ama jong apeng jah jeng tai. Amaho loi hin phatah tah in ama hi makeup jong ana bolpeh uvin, avon hoitah jong asah uvin, pasal khat hin anung akijuisah tan ahile, aman jong avet lele ahile, thupi tah in khat ahin, natong mi ni ana umin, amani jong chu guhthim in akihou lhonin ahile, umchan lhon chu Jandi jong alungdong keijin, pasalpa hin, Young Master in numei ahin puilut khah lou jeh a lungdong lhon hinte atin, Jandi hin aumna hetlou jeh in Blue House a um ngap kahim atin ahile, khatpa hin noi langa khun mi khat in nanga e atin, Jandi hin kon einga ham tin alungdong keijin ahile, khatpa hin ipi hile che photphot in atin, alampi chu akohpeh in ama jong step a hin aga kumsuh in ahile, room khat na hin pasal khat ana dingin, ahung kihei phei ahile, koima dang ahin pon, Junpyo ana hin, amumu hin, laiya hi ipi bol nahi ham atin, Junpyo in ka in a kaum lou ahile, hoiya kaum ding ham atin, Jandi in, lai hi nang in ham atin ahile, Junpyo in ka in ahilou le ipi ti ong atin, Jandi hi akicha thimin ipi nabol got ham atin, Junpyo in kabol ding jouse kabol chai tai atin, akai phei in mirror maiya chun adinsah in alim akivetsah in, namel namu le nalungdong lou ham, sum in ima jouse hi akhel thei, abol thei ahi atin ahile, Jandi in ipi nabolna ham, ken hiti hin neibol in tin jong kasei khapoi atin, Junpyo in thutah seijin lang, neihin dei chu seidoh jeng tang atin ahile, Jandi hin ipi kasei e tin alungdong keijin, Junpyo in nang hi opposite a thusei ji mong nahi atin ahile, Jandi in game kiti jongle thil jouse hi limit um ahi. Neikhuma kidnap neibol hi illegal thil ahi e atin ahile, Junpyo in insunga la koimacha aumpon, neidei a le phatah in seijin. School pam langa jong neihoupi thei, chuteng le mi umlouna a jong kadongma a jong napan thei ahin, offer hoitah kabol hi nalungdong chuna. Neibol phat pou ahile, mi umlou ahile, kadongma nahi thei ding ahi, atin ahile, Jandi hi alungdong keijin angoldoh nahitai. Ahiloule thil naha neh vala na brain jong hi function lou hitan tin, kinem hih in kache ding ahitai tin ache gon ahile Junpyo in, nang joh chu alhoh kichem lou nahi. Nalu a pat nakeng toh chan ijat kasuhmang ahi nahet lou ham atin, asuhmang jat chu aseijin. Nei umpi ahile nisih le chesanga thupi jojo na enjoy thei ahi. Ole hiche ding chu nanop lou ham atin ahile Jandi in, mingol khat in laimun a eihin kailut jouva kei hi lungching tah a um ding neihisah ham. Katahsa chunga hi lungtol toi lele toh kilou kasa e atin, abilba ho chu asut lhan. Aman jong asangkhol jong hi sutlhah ding agot ahile asutlha thei pon. Gangtah in ka uniform eiga lahpeh in tin apeng tan. Avan kikhel achedoh phat hin Junpyo hi alunghang in akitom jahjah in, lunghan man in anatong ho chu angoh in, upapa koma chun tu mama in chulai a natong ho hi abon in nodoh in lang, amaho sanga phajo hin hol in atin ahile, upapa hin amaho hi staff lah dinga athempen ahitauve atitai. Jandi jong van kikhel ahung doh in, ama jong insung chun avah lele in ahile, bathroom khat a hin agalut kha in, bathroom sung chu len asan thupi asa val in, ka insang in jong alen jo e atin, ama le ama chu akihouvin. Jou a chu mengcha in nalei apeh a imacha nasei thei lou ham tin alunghang in, Junpyo toh akihou pet chu ageldoh in ama hin, sum manchah a loi le pai sem ding ahipon, ilungthim hi manchah ding ahi atin Junpyo chu hiti chun ahouvin. Junpyo in sum in achoh jou lou imacha aumpon, ijemtia sum in achoh jou lou thil aum ahile neiseipeh in, atin ahile Jandi in jong imacha aseipon athipchet tan. Hiche imacha asei lou chu ageldoh in ahung potdoh hin ama le ama hi amoh lunghan han in, akengkoh ahin kikhel man lou chu ahin mudoh tan ahile, alung ahang lheh jengin, akengkoh teni chu asut in, fencing a pat chun asep lut tan, hiche pet hin akoma hin bike khat ahung kinga in, avet ahile, Jiho ana hi in, Jiho in, ipi nabol ham atin, amani jong atou lhon in akihou lhon tan. Jandi in, kei jong in a kakile got ahi atin ahile, Jiho in, hitia kengkeu a chu nache got ham, ipi ti ham atin, Jandi in, athu chu aseipeh pon, boina khat kato ahi atin. Jiho in, kahin musih le drama bol nahi jing jing e atin, Jandi in, thil khat kahin doh thei ding ham. Sum ijat kisumang jongle sum a choh jou lou ding thil um am, hitobang chu umpon tena atin ahile. Jiho in agelgel in hui atin ahile, amani hin hui atin anui lhon tan. Aumchan chu Jiho hin cute asa in, asam chu aga jut in, abag a kengkoh apoh pen chu aladoh in apen. Chulai lah hin kengkeu a vah hin achuti lou le police ho in namat ding ahi atin, ama jong abike chu akitol in, Jandi chu adalhan ache tai. Jandi hin asam ajut chu agel in ahile akipah lheh jenge. In alhun hin akengkoh chu phatetan asop thengpeh tai. Ajing in kengkoh chu achoi jin, Jiho umna ji mun a chun agache in ahile, Jiho hi ana umpon, anga nga vang hin ahung mong mong tapoi. Chuphat hin aumnau room a chun agache in, akengkoh chu aga lahdoh ahile, aloi teni hi ahung lut lhon in, Woobin in ipi nahung bol ham atin, Jandi achedoh gon ahile, Woobin in, hiche chu Jiho kengkoh hilou ham atin, Jandi in lungset tah in neina pehpeh lhon in atitan. Yi Jung in nache masang in cha don khom u te atitai. Chuphat in Jandi jong aumden in Junpyo koma athusei chu aseitan. Khat teni hin tuni chan in koima chan ama hi aphindoh poi atin, Jandi akinunghei ahile TV a chun advertise hung kiso in, Jiho in ana vetvet jinu chu ahi. Jandi in nahon loi hi itia pat a nahung kihet u hitam atin ahile, Woobin in kindergarten a pat a kahung kivop u ahi atin, Yi Jung in hetnom nanei ahile neidong in kahet pou ahile kaseipeh ding nahi. Tulai hi nang jal in nom kasa lheh jenge atin, Jandi in Jiho le model nu So Hyun khu kihekha lhon dan ham atin ahile, khat teni hin anuisat lhon in athusim chu aseipeh lhon tai. Jiho hi kum 5 ahi hin anu le apa toh car accident ana toh uvin, anu le apa hi apetpet in ana thi tan. Chujou hin ama hin autistic symptom anei jeh hin koimacha toh akivop thei pon. Hichea ahin kithopi chu So Hyun ana hi ahi. Ama adinga So Hyun hi anu tabang, alungset nu tabang, aloi tabang ana hi e atin, hiche aseipeh lhon chu ama hi ahung potdoh hin agelgel in ahile nommo asa lheh e. In alhun hin a-inkote toh So Hyun advertise bolna chu ave uvin ahile, anu hin ama hi mi melhoi tah ahi tin aseipha in, Achanu chu aven a eng houvin ahile, Jandi hin imacha asei pon, an neh chu adalhan, adingdoh in a room a akilut tan. Jihu hanky akoi chu aven, amaiya anen ho athih ngimpi chu ageldoh in, chuphat in aman jong phatah in drawer sunga chun hanky chu akoi tai. Ajing hin numei ho hi handball akichem uvin, pasal ho hi basketball ana kichem uve. Jandi hin Jihu hi aveve jing in ahile, chukah hin numei khat hin akigin lou kah in Jandi chu ball a asep in ahile, tol a alhu in, ama jong anah thi apot in, hiche numei thum ho loi chun amo nuisat tauve. Jandi jong ahung dingdoh in thipbeh chan apotdoh in, Junpyo ho loi in jong amu uvin, amaho jong athipbeh tauve. Jandi hi anah thi ana kisuh theng in ahile, Junpyo ho agache in, hanky khat na anah thi chu agathih peh in ahile, Jandi hin asondoh in, Junpyo in ipi nagel a ball chu nakikhetsah ham tin aphoh in ahile, Jandi jong hin imacha asei pon, alhiso in ahile, Junpyo in kap hih in, nakah ahile nakilom poi ati in, Jandi in kakah ding jongle nang koma permission kakilah ngai ham? Hitia kaum hi nang akipah pen ding nahi chu me ati in ahile, Junpyo in nakithopi a kihunga ibola hitia chu neihou ham ati in, Jandi in itia neikithopin tia kasei kha am? Leiset chunga nang hi mihem achaina pen hijongle chun kithopina kathum lou ding, chusang chun nathi longin thidoh jengin kate tin achedoh gon ahile, Junpyo in anungkai jin, ibola hibanga hi neimuda a? Kamen la ahoijin, sang la kasangin, ka smart in, hou la kahousan, angol thim nahi jeh a ibola neidei lou ham ati in ahile, Jandi in, nahina abon chikei hin khatcha kadei pon, nasam jong akil nalai je ati in, Junpyo in akham thim nahi ham ati in ahile, Jandi in red card nabol in alhasam ho na engbol jin, neimo jouse hi kadei poi kati chu me ati in, ama jong thipbeh chan achedoh tan ahile, anunga hin Junpyo hi alung ahang lheh jeng tai. In akile got hin guard teni hin trip chena ding poster hi ahin tahdoh lhon in ahile, aman jong a poster chu agave in, chuvang hi idea hoitah ahi tin akipah lheh jenge. Jandi hi trip a chun ache nom pon, aloinu hin nache nom lou le eini mun khat nache khom hite ati in, ama jong hin anu hi phone abol in adong tan ahile, anu hin ahin phatsah peh phat hin, amani jong hi akipah lheh jeng lhon e. Trip ache got tauvin Junpyo jong chu ummo hel in aum in ahile, Ubin in koi nanga hijeh a hitia chu ummo liu nahi ham ati in, Junpyo in i trip u hi asao ding jeh a hi kakigelgel jeng ahi ati in, Yijung in tuchung hi ibola keiho toh hung khom dinga nasei ham, amasa a chu la private plane ahilou ahile kanom poi nati hilou ham ati in, Junpyo in hitobang hahsatna ho hi high school memories a hung pang ding hi chu la ati in, Ubin in ipi hile phat alhing tan che taute ati tan. Jandi ache lou jeh hin Junpyo hi aum thei pon angah lal lheh jenge. Jihu hi achangin avah lelen ahile, Sohyun lim kitah chu ahin mu in, ama jong ading den in alim chu ave den tai. Sohyun hi airport a ahung lhung tan ahile, miho hin amu phat uvin autograph la ding hin adal soso tauvin, Jihu jong angah dinga ache chu ahung kimuto lhon tan, airport a konin aman jong apuidoh tai. Junpyo lenna chunga atou vang hin alung among thei pon, aman jong phone khat hi abol in ahile, air hostess nu hin phone najah thei lou ding ahi ati in, hivangin aman akihoupi tete in ahile, Jandi hi mun chom langa ache e ti hi ahin seipeh tauve. Jandi le aloinu jong boat neo khat a atou lhon in akipah lheh jeng lhon in, amin kikou tobang khat hi aja in, avet na ahile akom lhon a hin jahaj lentah khat na Junpyo in mai a hin ahin sam in, nang langa hi che ding ahi ti kajah jeh a kahung ahi ati in, Jandi in, ipi bolna kinei nahim, mun chom langa che ding nahiu hilou ham, nachena ding lang uva thipchan in kiche uvin lang, kei hi neidon hih uvin ati in ahile, Junpyo in, na jahaj chu ipi ham khat tile naphat ding nahisah ham, ahiloule keiho jahaj hi hin hei u leng thi jong thi sam pon nate ati in, aman thu ape in, ajahaj u chu ahei phei uvin ahile, a wave chu ahat val jeh chun tui chu akithe in ahile, Jandi teni jong chu akot deh jeng lhon tan, Jandi jong alunghang lheh jenge. Amani jong dapsa sasa hin ahung potdoh lhon in ahile, Jihu le Sohyun ahung kilhon lhon chu agalmu tan. Sohyun le F4 ho loi akimuto jong chu amu tai. Jihu in Jandi chu agalmu in thipchan in ave in, Jandi in jong ahet phat in ama jong kihetmosah tan ache phei in ahile, amai a hin Junpyo ana ding in, Aya neimu hi nakipah am atin Jandi in, nang toh kakimuto masang chun kakipah pah jenge atin ahile Junpyo in, school a nahung kai tah jeh ahi, trip a hi nahung thei ahi atin. Jandi in ipi naseina ham, hung jong kahung kigo poi tin akisen in ahile Jiho hi Jandi koma agachen. Sohyun a dinga welcome party um ding ahin, nang jong hung teitei jin tin atem tan ahile, Jandi jong athanom in henge kahung ding ahi ati tai. Numei thum ho chun Jandi chu agaphin tauvin ahile, Sohyun hin aphin u chu agalmu in aman jong thipbeh in ave tai. Nilhah hin party ding ahi jeh hin aloinu toh hin amani jong agache lhon in, ama hin kavan hi pha mong mong ding hinam atin ahile aloinu hin, sunga nagalut phat le midang hon jong ana kivon ding u ahin, hiche hi imacha ahipoi atin ahile Jandi in, hivanga kajahcha chu la atin, aloinu hin jachat na ngaipoi atin alhem tan. Chuphat in Jandi jong achunga chun coat aki-ah in asunga chun agalut tan ahile, sunga ho chu asmart thei lheh jeng uvin athupi asa lheh jengin, Junpyo amu phat in ama jong akisel tan. Akiselna kon chun Jiho teni chu agal vetvet in, aga dindoh ahile numei thum ho jong chu akoma agache uvin, ipi sangkhol nahin ki-ah a, na coat chu nalahdoh lou ham, ladoh in atiuvin ahile, Jandi in sa kasah lou jeh a kaki-ah ahi atin, khat ho hin asangkhol chu abohdoh piuvin ahile ama jong hi tola alhu in, akivon dan chu nuijat lou um lheh jengin, mi ho hin anuisat tauvin ahile Junpyo hin amoh vet in, Jiho le Sohyun in agakithopi lhon in, aumchan u chu Junpyo in ave in alung ahang thim lheh jeng tan. Sohyun in numei thum ho chu agahouse in, Jiho koma ipi nabol dan ham, ka room a puilut in atin, chuphat in Jiho in jong room a ding chun apuilut tan. Alangkhat a Junpyo chu alung ahang thim lheh jeng tai. Sohyun in Jandi chu makeup phatah in abolpi in, sangkhol jong hoisel khat hi a-ahsah tan ahile, Jandi in laiya hung dinga kei hi akilom lou kahi atin, Sohyun in, ibola hitia chu nasei ham, Jiho in invite nabol hi chu me, ama loi nahi ahile kei a dinga jong kaloi nahi chu me atin, Jandi in Jiho hi mipha ahi jeh a eikou ahibouve atin ahile, Sohyun in, Jiho hi hitabang mi chu ahipon, nang tabanga abol midang kamu khapoi atin, Jandi in Jiho hi mi care dan athem e atin ahile, Sohyun in, nang hi mi thupi tah khat nahi jeh a nahin care ahi. Junpyo jeh a hahsatna nathohna ho jouse kana jasoh kei jin, ama khu mi lonely tah ahi jeh a mi a-engbol ahile nom asah ji ahi, atin ahile, Jandi in, ipi bola ama khu lonely ding ham atin alungdong kei jin. Sohyun in anu le apa jeng jong khu kum khat le lha khat bep akimutopi ji ahin, loi le pai a jong atreat pouvin, hiche jeh a khu hitia khu um ahibouve. Hijeh chun nangin jong gelse hih in atin, agotchai phat in kengkoh bu ding aneilou jeh chun akengkoh chu akibusah in, amani jong party a ding chun achesuh lhon tai. Asunga chun apuilut in adalhan, Jiho koma agachen, numei melhoi tah hitia hi achanga nadalhah lou ding ahi atin, Jiho chu chen tin akoma chun asol in ahile, Jiho in jong akhut chu apen, hiche abol pen hi Junpyo in amu in ahile, a-engse thim in alunghang thim tai. Tunia episode 2 isei u hichan hin ana chai taute.